Fer en zanfan grandi, epanouir, aprann, reste an bonn sante, manz byen, zwe e vin bann sitwayen akonpli i reste en priyorite nasyonal. Me sakenn i bezwen fer son bout, depi sa ansenyan ki ansenny li, sa ners ki swiv son progre, landrwa kot i ganny veye, kot i zwe, e menm bann ki pran swen avek sa ki pli vilnerab e dan bezwen, zot osi, zot bezwen reste konsyan ki i zot devwar pour pran swen avek bann pti zanfan. Se pour sa rezon ki pour detrwa lannen aprezan, in annan detrwa plan daksyon nasyonal dan ECCE, ouswa Early Childhood Care and Education. Plan daksyon nasyonal pour devlopman pti anfans, se ti en linisyativ ki'n konmans depi 2013 avek nouvo plan. E li ti dekoul dan nou framework pour ECCE. E sa ti ganny lanse an 2010. E i ti vin en moman kot gouvernman ti pe met bokou lanfaz lo devlopman pti anfans. Mon kapab dir pandan sa detrwa lannen, nou'n devlop nou kat plan, enkli sa plan 2019-2020. E nou plan i short term, e i permet nou kapab delivre vit lo sa bann proze e ki osi ede tous bann zanfan, akoz zanfan pe grandi, zot pe fini sa staz early childhood. E sanmenm sa ki nou deside fer li en plan 2 an, apre nou evalye pour gete kot nou ale, apre nou bouz lo lot plan. Sa plan daksyon nasyonal i dan diferan sekter ki tous devlopman pti anfans dan en fason ou en lot, e sa i enkli sekter lasante, ledikasyon, zafer sosyal, devlopman kominoter, e byensir Lenstiti pour Devlopman Pti Anfans, ICD li menm. Sakenn i swazir kwa ki zot priyorite pour enplimante dan sa plan daksyon. Bann sekter ki'n travay avek nou depi o konmansman, mon kapab dir pour dir nou'n devlop en relasyon profesyonnel, nou'n travay byen ansanm, e bann proze in plizoumwen an term kalite, in ogmante over the years. Kot prezan zot in ganny konpran byen ki lobzektif sa bann proze, akoz nou bezwen fer sa bann proze, e osi tou ede pour zot donn en servis dan zot bann diferan sekter. Bann pti zanfan, en bon servis, en servis de kalite, bann pti zanfan, e osi tou bann paran ek lezot dimoun an zeneral. Dan sak sa bann sekter, en komite teknik avek bann partner kle e eksper dan sa bann domenn i ganny met ansanm. E zot travay prensipal se pour fer sir ki sa bann proze i ganny enplimante e akonpli zot target. Byensir, premye landrwa ki normalman ou vwar larive en zanfan, se dan en lopital. E apard servis maternite e swivi bann pti zanfan ki zot gannyen dan kad lasante primer, i annan bann proze pli spesifik ki tous lasante bann pti zanfan ki form parti plan daksyon sekter lasante, zis parey komite i zwenn detanzantan pour diskit lo la. So, nou pou koz en pti pe dan nou bann proze pour gete mannyer nou pe ale. So, nou annan nou kat proze, parey zot konnen. Dan sa plan nasyonal 2019-2020, lasante ti annan li antou kat proze. Me selman antou nou'n kapab konplet de antye, konpletman. Premye i sa day lounge, ki en lasanm pour bann manman, ki zot bann baba i dan swen entansif pour bann nouvone, NICU. Me nou ti kree sa lasal konman en fason kot manman i kapab vini, pour zot kapab repoze dan bann letan ki zot pe vizit zot zanfan. E benefis ki nou'n war avek sa i ki bokou manman i santi zot pli konfortab, zot in ganny en landrwa pour zot kapab pas zot detan in between visits, olye ki ti pe asiz la deor lo ban oparavan. En lot proze ki nou'n kapab konplet antye, i en progranm bros ledan ki nou ti inisye konman en pilotaz dan trwa lekol, trwa lakres sizyenm lannen annefe. Sa ti Grand Anse Mahé, Au Cap e Bel Ombre. E nou'n vwar ki alafen sa proze, i annan en logmantasyon dan konesans bann paran, bann ansenyan e menm bann zanfan osi, lo bann bon pratik pour zot servi, pour zot amelyor lasante zot labous. E bann rezilta ki nou'n kolekte alafen sa pti letid ki nou ti fer pandan sa 2 an, nou vwar ki annan amelyorasyon lo ledan bann zanfan, from beginning of the project ziska lafen proze. So, kapab dir sa i enn bann proze ki nou annan bokou sikse avek. Me selman, unfortunately, ti annan nou de proze ki nou pa'n kapab konplete. Me selman ki nou pe plan pour nou fer, i pour nou carry zot over dan nou nouvo plan 2020, 2021, pour nou kapab fer sir ki nou kapab achieve an completion. E enn parmi i en screening test ki nou ti pou fer pour bann nouvo ne, ki nou aktyelman get en pti pe idantifye bann maladi ki ase rar, me selman si nou detekte bann maladi boner, kapab ganny trete. Apre zot bann inborn errors of metabolism, par egzanp, i enkli bann maladi parey cystic fibrosis ek sickle cell anemia. Sa proze li menm li, enn bann pli gran sikse, mon kapab dir, i lefet ki nou kapab ganny sponsors pour donn nou larzan pour nou kapab aste nou lekipman ki enportan pour nou kapab fer sa tes. La sa lannen, komansman 2021, an Fevriye, nou kapab komans inisye sa bann tes. E la dan nou nouvo plan, nou ava kapab ganny en pti pe rezilta ki nou pou kapab raporte lo ki bann zanfan ki nou idantifye avek bann maladi, ki bann lentervansyon ki nou pou kapab fer. Nou dernyen proze dan sa plan 2019, 2020 ki nou pa'n kapab konplete, i en pti livre ki nou ti'n design pour bann zanfan, e ti pou komans ganny servi depi dan maternite ziska letan zanfan i al dan kominote. E li i apel en Personal Child Health Record Booklet, ki anefe i en fason ki nou rikord tou bann lenformasyon lasante sa zanfan, ki enkli son vaksinasyon, okenn bann tes ki'n ganny fer, letan i al pran lapeze, tou sa bann lenformasyon i ganny kolekte ansanm dan sa liv. E sa paran li bezwen anmenn sa liv avek li dan tou son bann apwentman ki i al avek son zanfan dan servis lasante, menm dan prive osi. Enn bann keksoz ki nou'n kapab achieve pandan sa 2 an, i ki nou'n kapab at least ganny en premye draft sa booklet, ki nou'n kapab anefe teste avek serten bann manman dan maternite. E nou'n ganny en pti pe bann feedback already ki nou'n kapab kolekte atraver en pti kestyonner ki nou'n fer. Me selman nou'n ganny en pe retar pour nou inisye sa proze, sa letid. Alors, nou pe extend li dan 2021 la, ki nou kapab ganny en pe plis lenformasyon avek bann manman. Me osi, la prezan nou pe al anver bann profesyonnel lasante pour nou kapab ganny zot bann input, pour nou kapab amelyor sa livre, ki finalman alafen nou ganny nou en keksoz ki pli konpreansiv, pli konplet, e ki ava annan input diferan profesyonnel ki pou met zot lenformasyon ladan. Ozordi bomaten, isi kot Minister Ledikasyon, komite ki pe travay lo sa bann plan nasyonal pour sekter ledikasyon i zwenn pour kapab diskite e evalye kote bann proze in arive. Bonzour tou dimoun, mersi pour vini pour nou ECC Technical Team meeting. Nou ECC Technical Team, Education Sector, nou ti enplimant de proze pour nou National Action Plan 2019, 2020. Premye proze se sa ki nou ti apel tracking, monitoring and reporting of progre zanfan e zot attainment depi lakres ziska P2. Alor, premye proze ti en proze ase anbisye, me in en proze ki'n anmenn bokou, bokou, bokou achievement. E parey sa proze i dir, pour track, savedir ou bezwen swiv bann zanfan, ou bezwen vwar ki mannyer zot pe fer, ou bezwen raporte, me ou bezwen osi annan entervansyon. E en keksoz avek sa premye proze ki nou'n vwar, nou'n kapab travay bokou pre avek bann early childhood coordinators, ek bann creche teacher in charge, pour nou ed zot met an plas en sistenm ki permet zot kapab swiv zot bann zanfan. E sa sistenm nou ti servi li atraver en Excel format, e kot zot ti annan tou zot bann non zanfan, e zot ti kapab swiv zot an term bann zanfan ki pe perform lo target, bann zanfan ki pa pe perform lo target, e apre annan bann entervansyon. Zot pou record li elektronikman, akoz avan nou konnen ti dan zot bann profiles, me zot pa ti pe vreman met li ansanm compile pour zot vwar. Me selman la, mon krwar zot pou kapab servi li both in terms of endividyel, bann zanfan endividyel. Zot ti pe anmase sa bann lenformasyon parey Madanm Martin dir. Me selman ler ti compile, ti anvoy anba isi pour bann data entry ti fer isi. Tandis ki sa lannen, sak teacher i bezwen pran son responsabilite, fer antre zot lenformasyon lo zot Excel. E sa i permet lekol pour vin pli konsyan ki ler ou annan bann zanfan ki pa pe perform lo target, nou bezwen reserse, nou bezwen come up avek sa ki nou dir bann pedagozi, bann stratezi ki permet sa bann zanfan pour kapab deblok zot, pour zot kapab aprann. Si premye proze i enn ki tous bann zanfan zot menm, dezyenm proze dan sekter ledikasyon i regard plito formasyon bann ansenyan ki pou travay lo nivo ptit anfans. Sa proze i en fasilite kot bann trainees i kapab servi pour zot fer zot bann laprantisaz, ki mannyer pour zot al travay avek bann zanfan dan lakres, dan P1 ek dan P2. Ofet, sa proze i en kolaborasyon mon bann koleg ki travay dan Minister Ledikasyon e osi mon ganny sipor avek management kot Lenstiti Formasyon pour nou etabli en fasilite ki ou pou vwar i ekstraordiner, kot i annan en kantite resours, materyo adapte pour bann pti zanfan. Regard sa lasal, ti en vye landrwa, ti en vye lab. Nou'n transform li, nou'n penn li, nou'n met tiles, nou'n aranz li. E mon ti ganny en pe finansman avek Trust ECCE pour nou aste bann materyo pour nou kapab, sa pouvwar ozordi an realite, i en zoli landrwa, i en zoli lasal ki nou kapab servi pour formasyon bann ansenyan. Byennet zanfan dan lakominote i reste an gran parti sa plan daksyon nasyonal pour ptit anfans. Sa i bann keksoz parey fer sir ki kominote i an sekirite, ki annan fasilite parey servis daycare e vey zanfan, ouswa landrwa pour bann zanfan detann e zwe, e sa i bann target e proze ki tonm dan sekter devlopman kominoter e gouvernman lokal. Dan sekter gouvernman lokal, nou pandan sa peryod 2019-2020, nou'n antreprann de proze. Me sa de proze li menm, i annan bann pti proze, ou kapab dir. Nou annan konstriksyon kat daycare center. Apre nou annan pour nou fer de nouvo playground, parey nou dir zarden zanfan. E apre nou'n refer zouzou dan en lot de. E apre osi part of sa proze, nou'n, avek partisipasyon lezot group dan kominote, ek lezot minister, ek lazans, nou'n antreprann de trwa aktivite dan lezot de zarden zanfan. Sa pour anmenn en pe sa lanbyans zwe lo nivo kominoter. Ler nou'n konstri sa kat nouvo daycare center, nou'n donn zanfan en sant ki vreman in ganny konstri atraver bann standar enternasyonal. E sa design in donn bann zanfan en plis lespas pour zwe, plis lespas pour sosyalize, e donn en operater osi, i fasilit louvraz en operater pour li kapab vreman donn en servis laprantisaz dan tou son splander. Bann zarden zanfan ki nou'n konstri ouswa refer zouzou ladan, in anmenn plis loportinite pour zwe, zwe lo nivo kominoter. Zanfan i zwe dan en lespas ki an sekirite, dan en zarden zanfan ki annan lespas pour fer bann levennman ki pour zanfan, en lespas osi kot paran e lezot paran dan kominote i kapab zwenn e sosyalize. E pour nou sa in mars byen, me in osi annan bann pti retar. Nou, a sa pwen, Desanm 2020, nou bann daycare pa ti ankor ganny operater. Nou ti pe esey annan bann prosedir en pti pe pli modern pour nou selekte bann operater. E osi avek nou zarden zanfan, nou pou dir nou'n kapab reisi fer bann aktivite. Nou'n anmenn lazans sport, National Sport Council, kot in ed nou anmenn aktivite, kot nou'n anmenn ansanm bokou zanfan ki pe ganny veye dan bann sant daycare e osi dan bann childminders. E in annan en feedback vreman pozitiv. Zot in apresye sa eleman kot zot in sorti dan zot landrwa labitid e nou bout anvoy zanfan dan en landrwa nouvo e eksperimante e sosyalize ek nouvo zanfan, fer nouvo zanmi. Wi, fer sir ki fasilite i egziste dan lakominote i reste primordyal, me osi fer sir ki zanfan i reste an sekirite kont diferan form labi, ki swa labi emosyonnel, labi seksyel ou labi fizik, i reste osi enportan, sirtou pour bann zanfan ki pe reste dan bann rezidans ki pa kot en lakour. Ozordi se tou komite teknik dan sekter zafer sosyal ki pe diskit lo zot bann proze dan kad sa plan daksyon nasyonal. I annan kat proze dan sa action plan ECCE pour 2019-2020. Selman nou'n kapab, nou ti en pe anbisye vreman pour nou kapab akonpli tou nou bann proze, me selman nou'n kapab akonpli preski trwa antye. Enn nou pa'n kapab pour rezon ki en pti pe an deor nou kontrol. I annan en proze ki konsern monitoring dan bann children's home. Ki arive, nou departman i annan en set of standards ki nou'n entrodwir lo kote bann zanfan ki dan homes, akoz nou bezwen fer sir ki ler zanfan i dan home i ganny bann bon tretman. E i pe vin en regilasyon ki nou pe travay lo la byento. Savedir tou bann home bezwen adhere to that, to the standard. Prezan nou as a committee, nou'n travay lo en standar, parti sa standar ki monitoring dan children's home ki enkli sirveyans, par egzanp, sipervizyon, apre i osi enkli bann bon kalite, bon abilite, bann konnesans ki bann staff bezwen annan pour kapab fer sir nou bann zanfan i byen. So, nou'n fer bon pe lo la ki nou'n konmans met bann lekipman, bann lekipman sirveyans parey mon'n dir, ki nou'n ganny, well, funding avek ECC Trust Fund. E prezan en lakonpannyen sekirite in ed nou pour met anler, me selman akoz COVID ankor nou pa'n reisi akonpli tou pour fini mete. Me selman nou ankor pe mete, e nou'n kapab train nou bann staff dan homes, ki zot in byen resevwar sa, akoz avan sa, sirtou avek sa de homes ki nou pe koz lo la, Saint Elizabeth avek Foyer de Nazareth. Avan sa, nou pa ti vreman enterfer dan zot training, ki zot annan, ki bagaz zot annan, ki napa, pour ekip nou bann zanfan. Be resaman, nou relasyon in bokou amelyore ant bann homes, kot nou war zot pe aksepte bann keksoz ki nou pe demann zot, e zot osi, zot pe rod led ouswa donn nou bokou plis sipor ki ti ete avan. Apre, pour nou bann pti zanfan, nou ti santi ki i neseser ki nou landrwa en pti pe pli akeyan pour zot. Akeyan dan sans ki zot i pli konfortab kot i konsern parke ki zot asiz lo la e bann materyo ki otour zot pour zot kapab pli byen enterakte avek nou. Akoz parey nou konnen i pa fasil pour manrmay zis vini koz lo bann maltretans ki zot pe gannyen. Landrwa, lanvironnman i enportan pour zot e i enportan pour nou staff tou, i fer travay nou staff pli fasil ler nou war sa zanfan i relax. Alor, Lions Club in ed nou en pe meble nou interview room e nou annan nou waiting room ki nou pa ankor meble li, selman i enn ki pou ed nou bokou akoz ki nou war zanfan ler i vin kot nou, zot pe fatige, fristre, napa nanryen pour fer. Sa waiting room, nou ekip li avek bann materyo ki kapab fer zot pas zot letan, letan ki zot pe esper nou pour fer serten entervansyon. Apre nou lot proze parenting, i ti pe assess en pti pe efikasite bann parenting session ki nou'n fer avek bann paran ki pe ekspekte ganny pti baba, e osi sesyon apre ki zot in ganny pti baba. Akoz ler dan staz kot bann manman sirtou pe esper en zanfan, i en moman byen strese, pa tou ki byen prepare pour sa. E nou, vi ki nou annan manda pour get dan lentere bann zanfan depi dan vant, alor nou santi ki neseser nou prepar bann paran byen, ki ler zanfan i vini, zot santi zot pli happy, e zanfan osi i grandi ni dan en lanvironnman pli enteresan. Sa bann sesyon ti annan pour fer avek bidze, avek ki mannyer ou deal ek stress, ou leta mantal, tousala, zot in ganny ase ekipe, e nou vwar ki sa proze in en sikse akoz nou'n ganny partisipasyon 400 partisipan depi ki'n partisip dan bann sesyon depi 2013. E zot in byen kontan bann sesyon e nou vwar ki wi, in ed zot avek elve zot zanfan. Nou ti annan en lot proze ki pour nou get en pti pe byennet bann teenage mothers e nou ti le pilot li Perseverance. Ankor pour nou vwar, akoz parey mon'n koz lo byennet zanfan depi dan vant, apre i annan bann zenn paran ki pe fer zanfan. E ou konnen mannyer sosyete i get bann teenage mothers, i get zot en pti pe dan en fason negativ. E sa i en pti pe enpakte lo zot pour zot al rod servis. Akoz zot war dimoun pe ziz zot. Pour sa nou'n anvi tat teren gete, oli sa bann teenage mothers, oli sa bann zanfan, ki servis zot pe resevwar, e lekel servis zot pli familye avek, e pour nou kapab enform bann polisi pli tar. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, i reste konman fasilitater e lyezon ant sa bann diferan sekter ki pe enplimant sa plan daksyon nasyonal. E li menm li dayer, i annan son prop plan daksyon ki i pe enplimante. E parey zot konnen, IECD ti annan sis proze. E osi tou, apard ki nou dan lenplimantasyon, nou'n osi vwar en pti pe bann defi. E osi petet kekfwa ti a bon nou koz en pti git about bann leson leksperyans. Proze data management, nou'n reisi avek sikse fer en faz pilot. E nou IECD nou'n reisi fer sa survey ki'n ed nou pour nou konn evalye konesans diferan group dimoun lo size devlopman pti lanfans. E i en plezir pour mwan dir ki apepre 80% lapopilasyon ki nou'n evalye in annan sa konesans. Ki son bann main achievements sa, non? Parey ou'n dir, nou ti annan sa evalyasyon dan tou bann daycare, ti fer dan 25 daycare, Mahé, Praslin ek La Digue. E sa ti pour determin kalite servis ki zot ti pe ofer. E ti annan osi sa konponan kestyonner, kot bann paran ti ganny sans donn zot lopinyon lo sa servis atraver kestyonner. Pour IECD, enn bann plan daksyon e priyorite dan domenn ptit anfans se fer sir ki bann standar dan servis vey zanfan i ganny byen enplimante, sirtou dan bann daycare e bann childminders. An relasyon avek sa ki Miss Julina in dir, anba sa proze devlopman standar, nou'n reisi devlop 12 standar pour bann daycare, e ansanm avek nou bann partner, nou'n prodwi en framework ki etabli en bon norm ek lekspektasyon dan servis vey zanfan pour tou dimoun. Akoz mon vwar ki zot in fer travay formidab pour lead sa bann diferan proze. Par kont, nou annan defi, parey mon'n dir o komansman, mon konnen nou annan de proze ki nou annan defi mazer. Bon planifikasyon i permet ou kapab byen zer ou proze. E fodre nou konmans nou proze byen boner pandan lannen pour nou kapab evit bann retar ki kapab arive. Lo kote IECD, nou bann proze i en pti pe varye. Nou get en pti pe lo kote policy, lo kote devlopman bann standar, osi tou nou get bann resers. Nou fer bann resers an kolaborasyon avek tou bann sekter pour fer sir ki nou donn gouvernman bann lenformasyon syantifik pour zot kapab pran bann desizyon policy, e osi devlopman bann progranm pour devlop ptit anfans pli devan. Malgre nou pa'n arive kapab enplimant tou sa 18 proze dan plan daksyon 2019-2020, nou'n reisi kapab, mon kapab dir, enplimant en bon pe sa bann proze. E bann ki nou pa'n kapab fini, nou pe kontinyen li dan sa nouvo plan daksyon ki pe vini 2021-22. An tou, nou annan nou apepre sis proze ki nou pe kontinyen dan sa nouvo plan, ki nou vwar i enportan ki son lenplimantasyon i kontinyen pour nou konplet li. Epi osi tou nou annan wit nouvo proze ki nou'n enkli dan sa nouvo plan ki pe vini. An tou nou pou annan nou 14 proze dan sa nouvo plan. E tou sa bann proze i anliny avek kad referans pour devlopman ptit anfans dan pei. I annan bann priyorite ladan, i annan bann goals ki sorti dan bann evalyasyon ki'n ganny fer dan lepase, kot nou'n vwar i annan serten gaps. E prezan sa bann proze li, i enplimant en pe sa bann defi ek sa bann gaps ki ti'n egziste dan lepase, kot nou'n vwar pour dir i enportan pour nou met lanfaz lo la. Lenplimantasyon bann proze dan sa plan daksyon nasyonal pa zis ede amelyor bann servis ki ganny ofer dan sa bann sekter ptit anfans, me i osi ede dan dekouver bann mankman ouswa desifre landrwa ki devret annan serten amelyorasyon. Letan nou get bann proze, ti annan 18 proze dan sa plan. Sa plan i sa ki nou apel project base, e i annan en letan, time frame 2 an. E i annan sa ki nou apel bann expected outcome. Is result based expected outcome. E 20 dan sa 30 expected outcome in ganny realize. Sa proze in tous apepre 4000 dimoun an zeneral, direkteman ouswa endirekteman. Sa i enkli zanfan, i enkli childminders, i enkli daycare operators, i enkli teachers. Osi nou'n vwar pour dir bann profesyonnel ki'n travay dan technical team, pour dir zot osi zot in benefisye, zot in ganny plis konesans dan ECCE, zot in vin devlop zot awareness lo ECCE. E sa bann kalite lenpak ki sa plan i annan. I annan lenpak osi lo devlopman, lo professional development, capacity building, Akoz letan bann sekter i enplimant sa bann proze, lanmenm ler zot devlop zot konesans, zot devlop zot aptitid e zot skills pour manage en proze. Annefe, sa bann main lenpak ki sa proze annan. Byensir, parey tou plan, pa tou kou ki ou reisi akonpli tou sa ki ou ti'n plan. Me lefet i reste ki en plan daksyon dan domenn Petite Enfance i osi reste dan bon por. I toutafe normal avek tou bann plan ki ganny fer. I arive ki nou pa kapab enplimant tou bann proze parey nou ti ava swete. E pour bann zanfan kapab reisi e epanouir dan zot ledikasyon e pli tar, i enportan ki sa fondasyon i solid. So, lo sa premise ki nou tou nou'n zwenn ansanm, nou'n travay ansanm avek ICD ki'n lead sa process pour nou kapab met latet ansanm, an sinerzi, zisteman travay an kolaborasyon, pour nou kapab ganny sa rezilta ki nou ti ava swete nou gannyen. Olye nou pou ganny bokou plis rezilta letan nou met latet ansanm, nou travay konman en tim, ki nou travay tousel dan en kwen. So, e se sa labaz sa devlopman sa plan daksyon.